Beneran cuman air putih doang? Ya beneran, masa bohong? Laras kelewatan ya. Ya udah minum dulu, nanti di kampus aku yang traktir. Iya, kebetulan aku mau minum obat. Obat apa? Obat sakit mah. Soalnya kan tadi pagi aku nggak sarapan, jadi biar jaga-jaga perut aku nggak sakit. Oh. Dayanti. Kasman! Ngapa sih Bang Ojak? Sabar. Kagak bisa Bang Ojak. Mas Pur udah kelewatan. Masya Allah, kelewatan apaan? Gua hajar tuh orang. Kagak tahu apa, gua lulusan Banten. Masalahnya apaan? Dia kurang ajar Bang Ojak. Iya, masalahnya apaan? Ah, Bang Ojak nggak usah ikut campur. Man. Deh. Mana ya? Hah. Di, gua ada usul lain, Di. Ulu, ulu, usul apaan, Ji? Gimana kita kasih kado si Naim mobil-mobilan remote? Ulu, ulu, masa Pak Haji si Babe mau dikasih mobil-mobilan pakai remote? Si Babe teh kan bukan anak kecil atuh, Ji. Lalu kain sarung mah udah banyak. Ah, jangan, Ji. Ah, nggak enak. Nanti si Babe kesinggung. Udahlah, kain sarung aja. Kain sarung aja. Ji, tuh HP bunyi. Ah, bukan HP gua. HP lu kali, Di. Hah? Oh iya, Masya Allah, Ji. Si Babe gimana? Reject aja, reject, Di. Di reject aja? Reject aja. Enggak. Udah. Ayo dah, jalan. Let's go. Kamarnya gede dan baru dicat. Bagus. Bagus. Nyaman. Dan yang paling penting, nanti di sana aku ada temennya. Kayaknya aku bakalan pindah ke sana deh. Ngekos dong? Iya. Terus, ini gimana? Yang ini nggak akan diperpanjang. Lagi pula kan udah mau habis kontraknya. Oh. Kenapa? Mau minum? Mau minum apa? Mau kopi, teh, atau soda? Tumben lengkap banget. Aku mau teh. Tehnya nggak ada, adanya air putih doang. Idih, nggak usah ngomong kalau gitu. Mau model apa? Sabrina apa Kutu Baru? Terserah Barat aja. Biasanya sih kalau formal itu modelnya Kutu Baru sama kain jarit. Oh, Mbak Ratna punya bahannya? Nggak punya, beli sendiri aja ya. Tapi kalau saya mau beli juga nggak apa-apa sih. Ntar saya coba cari sendiri dulu deh, Mbak. Ya udah, sekarang saya ukur dulu ya. Oke, Mbak. Ini air minumnya. Beneran cuman air putih doang? Ya beneran, masa bohong? Laras kelewatan ya. Ya udah minum dulu, nanti di kampus aku yang traktir. Iya, kebetulan aku mau minum obat. Obat apa? Obat sakit mah. Soalnya kan tadi pagi aku nggak sarapan, jadi biar jaga-jaga perut aku nggak sakit. Oh. Udah jam segini, jalan yuk. Ya udah, ganti baju dulu ya. Ingat, cuman ganti baju aja, nggak pakai dandan. Iya, bawel. Bawel dong. Kalau Gusti bisa juga, Mbak. Bisa, tapi sementara ini saya belum jahit sendiri. Saya kirim sama orang. Tapi kualitasnya bagus kok. Oh, jadi kira-kira harganya berapa ya, Mbak? Jahit atasan, Kain wiron, bahan tile, terus sama kain jarit 900.000 aja. Gak ada diskon, Mbak. Udah murah. Ya udah deh, kalau gitu saya kasih DP 300.000 dulu ya, Mbak. Ya, makasih. Alhamdulillah. Saya hitung ya. Nah, ini dia orang nih. Hei, Mas Pur, bangun! Hei, bangun lo! Hei! Ada apa sih Bang Ojak? Pakai bangun-bangun saya segala. Bukan gua yang bangunin. Noh. Udah tidur lagi dah. Ah, elah. Ya. Kamu mau naik apa? Ya naik motor kamu lah. Gak bisa. Emangnya kenapa? Itu masih muat. Pelit amat sih. Ya, bukannya pelit, helmnya cuma satu. Ya udah sih nggak apa-apa, yuk ah. Tat. Sebagai warga negara yang baik dan benar, kita harus mematuhi peraturan. Jadi helmnya harus dua. Nanti setelah 2 minggu baru fitting. Jadinya 3 hari setelah fitting. Oh gitu, Mbak. Nggak apa-apa kan, nggak buru-buru? Nggak kok. Yaudah, kalau gitu saya permisi ya, Mbak. Ya. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Makasih ya. Ya, Mbak. Aduh, Masya Allah, pelan-pelan nih. Lu bisa kagak sih bawa motor si Tisna? Olo-olo Ji, ya bisa atuh. Kan saya udah pernah ngojek pakai motor ini, Ji. Kok kagak yakin? Buktinya lu mendadak. Ah. Maaf atuh, Ji. Saya teh tadi mau belok, mau ngambil jalan pintas biar cepet. Kalau lu mau ambil jalan pintas, lu dari jauh-jauh udah ambil ancang-ancang. Kagak ada mendadak begini. Ah. Ya udah atuh pegangan. Aduh, Ji, jangan kenceng-kenceng atuh. Ji, jangan gitu juga atuh, malu sama orang-orang. Ah. Mau lu gimana sih, Dik? Yang biasa. Ya, jalan dah. Berangkat. Alhamdulillah. Yang ini tuh buat di kamar. Kamar yang mau dikosin ya, Mak? Iya. Kan dindingnya udah baru. Jadi sekalian aja. Spray sama sarung bantalnya juga baru. Tuh. Bagus ya, Mak. Iya dong. Siapa dulu yang milih? Kan aku yang nemenin, Mak. Iya dah. Makasih ya, Yan. Iya, Mak. Masih lama nggak? Berisik, bawel. Sorry ya lama. Gue baru liat SMS. Iya, Min, nggak apa-apa. Lagian biasa telepon kok sekarang SMS sih. Pulsanya nggak cukup kalau dipakai buat nelpon. Pulsa temennya? Baterai handphone aku habis. Dicas dong. Ya, kalau dicas ntar keisi dong baterainya. Ya iyalah keisi, kan bisa buat telepon. Justru itu aku.